makanja itu ibaca Wallaili, Wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengngi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli oto na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi itu. Itu ibaca. Wallaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Bettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro na tano to, tapi ko iya Pak Bu assidekkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasa ti aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Iya, ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasa tui siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyanaro riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponcoe, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana, magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangngi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangngi Puammu Musa, makkeda wolli illau bolae manre wenni." De, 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 onro kere-kere, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyuanyu puakku. Macai Nabi Musa, apa makkeda, "Podangngi Puammu Musa, la undangngi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiangeng maneng." Tau sogina Bani Israil ro memang panre, me panre Puangnge, apa makkeda, "Iya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa. Ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku mollika manrewe?" Makkeda na tau de naberes iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre punna de tanre. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, meloka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. "Podangi Musa, rewa ko podangi kaum Musa." Makkeda, "Wenni pemeng, meka lao manre ko bolana." Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia taina. Makkedai, iyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nialeng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? De nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nialeng anre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lao si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni ha. Laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena tappuari ka te, makkeda Puang Allah Taala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa lele na millau anre, mannasu mopi tae millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Taala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda tau panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Taala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kui bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Engka siaseng VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nengka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting mi aja naga VIP. Tapa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu doanna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima doanna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang, mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkadi podani kada teruki di Pak okkore majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkada supaya marioi maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro ko tana sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko aku mangacaraki si rupa bawang onro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iya tu, to kasi-asi tu na iya tu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammule mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siaseng kelompok aga? Kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wuwi. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa manengngi. Iya, deje ni atte-atte mabbulawang. Iya ko agamae nattemmi berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo, nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de toje na mariga bulawang moki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make ka tau makkokko pak talliwa-liwa. Napitaka malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka tonu ku tekkonna, engka nuku kamana lala, engka tonu tongkokang ulunna, engka tonu ku lima koni jokka, to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, tega. Jadi, aja di tau pasetangengnge aja na takkoro. Gitu. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere gero nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ku mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ku mabberenni, massidakkanni, de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de itu nakke appala, makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dakka Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, nasa lima ni ustaz. Kasiaga anggaranna iya. Nasa melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasa nappa na tongka ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki. Makana maka tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 100 miliar, sappaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao, nasa dega duita ko de tollo. Itu kan makiro. Bangun masigi 100 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi, de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi ta, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka doko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama meti haddesa. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccora wae bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okki tu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa na teko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Kato masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Itu beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Jana maballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 100 miliar dina, naojammi dina, katona masigina. Makanya ga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanganna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si canring iya he. Bettuanganna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda he, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusu moi. Iya najaji botting itu te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai ko kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna itu. Iya, pa makkunrai ko Sidrap ko kaliwa solina. Iya, de to ko natama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, nah, de topa na tette 10 je ro. Oh iya, sampai 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko gamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iyatu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi kon maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tulia mi kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aje. Eppa. Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu, jadi patungkakini istighfar iyaro, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Iyaro timutta idi manenna e, "Astagfirullah, astagfirullah." Iyanaro. Aja mo takkeda, "Astagfirullah, astagfirullah." Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu e ko idi mega dosata. Iya takkeda, "Astagfirullah," mammadaini itu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yalani getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka e mi pake iyaro. Iyanatu nengka rate la ilaha illallah. Pak napatamai laleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka po tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga. Pak engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju nirianging. Pada aju nirianging, maka je ko engka aju nairianging. Maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangngi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de risseng apa de rulle dalam ya, tuli makkeda, kade aturati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka iya metto tu ko manu tau nasedding manyameng. Pada mi tu paddandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende. Makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili babi tu napessa do ciddi mappamalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda, de to gana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to me matinro paling makanja tu istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nissengi alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro missengi alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pauna iya tu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Pada je kongka, pada idi, na iya tu engka mui paddissengetta tu nengka tau titi-titi tu lima ngiri, makkeda mesi aja minrengi. Teppai risseng kada kesatian, mesi atu minreng are siatu. Teppai risseng, makko mati tu. Nappai engka metto tu tau mattappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya, naisseng baru modele'na mi nirisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi dia silalona madde yona, kasi makkutana, amala aga kami nama kasi ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta, kada dena paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kami nama kasi, make Nabi ta, bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta, tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah kerejjingi jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kaminang makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik, massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de nasiapa aja natangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de namelo ko salai. Iya ko 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappalala matanna naseng, we, 10.000 wa berena. Teppa makko tu. Magi na de, tau sekke iya tu. Massumbang napassani. Iya na ke panitia, idi panitia masigi ko katau manenna makkeda, 100.000 nama sumbang, de na 10.000. Tau keddi iya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, dena marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli maneng teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to mototta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je, ko melo yala tapaulna to makkeda, passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbeangngi mutaro ri makanjae, kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napakei. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Kan nagattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja de napeseddini teko tu laleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbin Nas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero ko bempana, de nanre paremma iya tu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi deni appagguruangeng iyaro. Itu, Pak, aja na, Pak, iya ko pangeng runtui makkeda guru teppuah. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na, iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pakai. Yang begitu. Jadi, engka kessi baca. Sipolo sebenarnya engka tu idi pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai, tapi aja na tagguru ero, de toga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.